Ob, Soj, kuv plab me nyuam no es muaj tsawg hlis ne Soj? Ob, kuv twb los so rau lub 6 hli uas thib 10 tom ntej no sav. Ua, kuv tsis tau neeb kho li os. Ob, tsis muaj nyiaj ua neeb kho li yuav cas ne? Ob, ntshe yuav tau hu xov tooj mus thov kuv tus niam laus tim Meskas xa nyiaj los ua neeb kho. Li ntawd kiag. Tus kuv ne. Hello. Hello, niam laus los? Os, kuv yog Maiv xwb mas. Es kuv yuav los so me ab thiab no, thov koj ib qho nyiaj los ua neeb kho no na. Os, es tav no tseem tsis tau neeb kho thiab los? Ua li ntawd mas, wb los kuj muaj nuj nqis ntau them thiab, wb tsis muaj thiab tiam sis koj twb hu tuaj txog ib zaug ces no ib pliag txiv laus los no ces kuv mam li hais nws seb nws ho hais li cas. Nws mus hauj lwm lawm na. Yog tias nws los wb tham seb txawb tau cas ces mam xa rau koj. Ces li ntawd, ces koj muab nyiaj los lawm los no ces koj muab maim lej los rau kuv na es kuv mus rho tau no ces kuv mam qhia koj paub os. Tau nyiaj lauj, tau nyiaj ces rov qab mus pw xwb yuav. Los tau me ab lawm tsis muaj nyiaj hu me ab plig li thiab. Nyiaj nyob nruab hlis los tsis muaj li thiab. Yuav ua li cas ne? Sab, ob, hu mus thov kuv tus niam laus dua xwb mas. Hello, nyob zoo. Hello, niam laus los? Yog mas. Nyob zoo os. Es kuv los tau me ab lawm, kuv twb tsis muaj nyiaj hu me ab plig thiab, tsis muaj nyiaj noj nyob nruab hlis li. Kuv tuaj thov koj ib qho nyiaj rau kuv noj nyob nruab hlis thiab hu me ab plig no na. Os, es tav no koj tseem tsis tau hu me ab plig thiab los? Ua ntawd mas, kuv nrog koj txiv laus tham seb li cas no ces mam li qhia koj. Ces koj mam li muab los rau kuv los? Ces li ntawd ces koj muab los ces muab maim lej los rau kuv nawb. Ces li no nawb, es kuv tsis khoom thiab ces li no. Tau nyiaj noj nyob nruab hlis lawm lauj. Ces tsis txhawj os. Ces me ab, wb mus pw lauj. Ub, cas ib qho qho los thov nyiaj thov nyiaj taij nyiaj taij nyiaj xwb. Yus muaj yus me nyuam na, ces yus kuj kho yus, yus nrhiav yus neeb yus nrhiav yus plig. Yus twb muaj peev xwm ua muaj ua tau es yus kuj hu yus plig mog, ces tseem yuav taij luag ib qho qho taij luag xwb. Tsis nrhiav hauj lwm ua tsis nrhiav laj lwm ua li, ua cas muaj nyiaj li no xwb es tseem laib thov tuaj tas li thiab es xyov. Cas tau peb hnub no tshaib plab luaj no ne, tsis muaj dab tsi noj ne, thiab nqhis mus kav thav. Ub, kuv twb puv hli lawm. Thov kuv tus niam laus li nyiaj los yuav dab tsi noj thiab, noj mus kav thav xwb. Yog lawm lauj. Lav kiag mas. Lauj. Os, niam laus los? Nyob zoo niam laus. Yog mas. Muaj dab tsi os? Twb yog tau peb hnub no tsis muaj dab tsi noj kiag li lawm, tshaib plab heev nawb. Thiab kuv tsis tau noj dua mus ka thab ib zaug kiag li es kuv thov koj ib qho nyiaj es xav los rau kuv coj mus noj mus ka thab ib zaug thiab yuav zaub noj no na, tshaib plab li os. Es twb tsis yog koj hu tuaj zaum no xwb os, koj tuaj hu tau ob peb zaug na. Koj txiv laus wb txhob xaub rau koj ob peb zaug lawm tab sis mas kuv hais rau koj, nyob teb chaws twg los yuav tsum khwv thiaj tau noj. Tsis yog tias tuaj nyob Amelikas yuav nyob dawb xwb es tau nyiaj. Kuv tuaj nyob tim no los lam lub npe nyob tim no xwb kuv yeej khwv khwv kawg nkaus kuv thiaj tau nyiaj na. Es kuv hais rau koj tias yog koj xav tau nyiaj thiab koj xav kom koj ntshaw dab tsi xav noj dab tsi los tau no ces yuav tsum yog koj mus nrhiav hauj lwm ua los yog tias ua lag luam xwb os. Es saib koj puas los nrog kuv muag khoom mas. Ub, koj yuav kom kuv ua luam online. Kuv twb tsis keej twb tsis zoo nkauj ruam kuj ruam, kuv yuav cas ua tau na? Kuv ua tsis tau li os. Lawv ua tau mas lawv keej keej pob, koj nej ua tau mas nej keej keej pob. Koj yeej ua tau xwb mas. Lub neej nyob ces yus tsis kawm tsis xyaum yuav cas paub na. Leej twg los yeej yuav tau xyaum pib tom lub xum tuaj mus xwb hos. Es yog tias koj tau kuv nyiaj tas li no xwb na, es kuv muab rau koj es kuv noj tsi na? Es yuav tsum pab yus tus kheej hos, nyob ntiaj teb no tsis muaj ib tug yuav pab tau ib tug npaum cas li na. Es yog tias koj kam nrog kuv muag khoom na, mam li ua tus xa ib qho nyiaj rau koj mus yuav khoom los muag. Yog tias koj tau nyiaj es koj laib nyiaj raws siab xav mus lawm no ces kuv muab qhov nyiaj ntawd pub koj xwb kuv tsis au rov qab los. Ho yog hais tias kuv pab rau koj ua lag luam na, es koj tsis rau siab es koj lam dag xwb es koj muab qhov nyiaj noj tag los yog tias koj tsis rau siab muag koj muag tsis poob es tsis tau qhov nyiaj rov qab los no ces koj them kuv na. Los li ntawd. Es yog tias koj kam nqi peev no ces kuj lam sim ua ib zaug seb ua puas tau mas. Ces li ntawd na, mam li xa rau koj, xa los ces mam qhia lej rau koj na. Ces ua li ntawd ces yog koj muab nyiaj los rau kuv lawm no ces koj muab mam lej los rau kuv, kuv mam li mus rho na, es rho tau li cas lawm, es coj mus yuav khoom tau li cas no ces kuv mam li qhia koj paub. Es koj qhia kuv thiab os, kuv tsis paub ib yam dab tsi kiag li na, koj tsum qhia kuv na. Ces no. Li ntawd. Wow, kuv muaj hmoo tiag li os nws, los ua lag luam online mas tau nyiaj yooj yim tshaj plaws li os, kuv cov nyiaj qhaub rua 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 xwb os nws. Os, mus ntim khoom xa rau lub qhab tso. Hu ib qho xov tooj mus ua kuv tus niam laus tsaug tso. Kuv los muaj hnub no twb yog muaj kuv tus niam laus. Hello. Hello, niam laus los? Niam laus, koj paub hais tias kuv tau xa khoom luag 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 luag, nyiaj qhaub luag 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 xwb os nws niam laus. Sim neej no mas los ua lag luam online mas thiaj txawj tau nyiaj yooj yim tshaj plaws li. Hnub no kuv muaj noj muaj hnav, tau noj qab hnav zoo twb yog muaj koj na. Kuv mas xav hnov koj hu tuaj, koj hais li ko xwb tiag. Hais txog nyiaj li nyiaj xwb, hu thaum twg tuaj mas hais tias laib laib muag khoom thiab tau tau nyiaj li ko xwb mas kuv thiaj li zoo siab os. Es kuv ua koj tsaug na, qhov uas koj pab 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 kuv es kuv tsis muaj noj muaj hnav tsis muaj noj muaj haus los koj nim pab pab kuv es. No koj nim yaum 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 kuv los ua lag luam online los vim yog koj xav kom kuv muaj noj muaj hnav xwb es koj nim muab nyiaj los rau kuv nqi peev tib si es hnub no es kuv muab koj qhov peev coj los ua ua es kuv txoj lag luam loj hlob lawm zuj zus es kuv tau nyiaj ntau lawm zuj zus es kuv muaj noj muaj hnav muaj noj muaj haus kuv lub neej zoo lawm zuj zus es ua tsaug tshaj plaws rau koj tej lus qhuab qhia kuv, ua tsaug tshaj plaws qhov koj yaum kuv los ua yam zoo zoo nawb. Qhov nyiaj uas kuv muab rau koj ntawd ces kuv tsis yuav rov qab lawm os. Kuv muab pub rau koj chiv peev ua koj lub neej rau rau siab ua mus kom lwm tus saib taus yus na. Thaum yus txom txom nyem leej twg los tsis xav hais lus zoo tsis xav pab yus, thaum yus muaj peev xwm yus ua tau mus lawm lwm tus thiaj saib taus yus na. Zoo siab nrog koj na. Ces ua tsaug tshaj plaws rau koj, thov kom koj muaj muaj hmoo thiab koj lub neej tsuas muaj zoo zuj zus lawm yav tom ntej xwb nawb. Tsis ua cas li os. Li ntawd na, rau rau siab ua. Bye. Nyuaj siab kawg nkaus, kuv tus niam hluas txawj muaj khoom thiab muaj peev xwm lawm, nyuaj siab tshaj plaws li os.